Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leupie that lagoe. Sang peuet teuseubut ngon pantôn saboh teuk beurapa. Shanghai namanya bungong, indah malam berseri-seri. Sambutlah salamku, wahai saudara, salam pertemuan di malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beungéh-beungéh hai. Alhamdulillah. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur. Wa innallaha bikum laraufur rahim. Sadaqallahul azim. Syukur ngon pujoe, marilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyoe mantong neubri keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe sambot uroe lahé junjungan alam besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nyang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan, dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagi, indah untuk, soe jaweueb Indomie nyoe? Barô taék ka Indomie. Nyang keuphon adalah indah. Nyang keudua manis ataupun cantik. Nyang keulhèe adalah cahaya. Nyang keupeuet sinar. Keulimong geulap. Keunam halus dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap-tiap sesuatu itu menjadi satu bahagi, indah untuk, ladôm na jaweueb sungai. Nyang beutôi surga. Na galak mak tamong surga? Itunyok jaroe galak-galak tamong surga. Meutuwah, nyang galak tamong neuraka, oh, barat hai tamong pinah jaroe nyoe. Di mandum galak tamong surga. Tapi paki lam surga cukup le kan, meunyoe lam neuraka cukup le ureuëng inong, na yo neuh. Tapi hana peue na hadis Tibrani, nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah. Ureuëng inong nyang na lam donya nyoe, nyang keu nyan ureuëng singoh nyang ka udeb di akhirah. Meunyoe geutanyoe lewat singoh lam syeuruga, Allah peugét keucantikan meulebihi daripada bidada, walau i gampông lagée hi ék leumo hirah lé ujeuen. Tapi meunyoe lewat lam syeuruga, Allah peujeuet keucantikan meulebihi daripada bidadari. Ho ka aneuk muda dum, putra mangat lam syeuruga aneuk muda? Putra paleng mangat lam syeuruga? Wah na ék beugét. Lam syeuruga paleng mangat hana jomblo. Pane jomblo lam syeuruga ilée? Mandum saboh sapo teungoh geubi bidada. Nyang inong putra geubi? Bidada. Pane bidadara roh? Ureuëng inong geubi muda beuli. Seb mangat dakwah bak ureuëng Aceh. Meunyoe putéh, itam, meunyoe coklat, ijo, meunyoe bidadari, bidadara geuseuôt. Padahai ureuëng inong geubi muda beuli, muda beulia. Nyan nyang keudua, manis ataupun cantik Allah berikan untuk bidada. Na mak lôn turi kiban cantik bidadari. Abu nan teuoh cantik bidadari. Lôn peugah malam nyoe. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari Aléh aneuk dara jrat manyang meunasah teumpeut nyang pakék beudak produk Wardah. Atau ladôm pakék jinoe beudak ceuphu. Na iboh jinoe beudak Mustika Ratu, watée iboh putéh muka ka itam takue. Bahkan ladôm lé iboh jinoe beudak My Baby, putéh muka ka itam aki. Tapi meunyoe itam aki hana peue mangat nah, jeuet tapakék stoking. Tapi meunyoe itam takue bah meusilak langén teungoh tajak pike ka cewek dua dimensi. Óh lheueh nyan lom nyang keulhée yaitu cahaya, cahaya untuk mata ha, nan turi matahari. Yaitu biet blah déh, hai teubiet blah déh. Ho barat inoe. Oh, timu pat? Oh, pati rot déh. Ah, meunyoe mata uroe ka imaté teubiet rot déh, nyan mata raseuki teungoh ibadah keupada Allah. Tapi tatkala mata uroe han ék lé teubiet idéh blah timu, nyan lakée idin bak Allah deungon hawa teubiet idéh blah baki, blah barat. Iputa-puta, geubri idin iputa-puta, blam teubiet blah barat. Ijih mangat teubiet nyang tadée tanyoe. Peue jeuet tadée tanyoe? Karena hana geutong lé amal ibadah. Maka teumantong mata uroe teubiet blah timu, mari neuibadah keupada Allah. Nyang keupeuet na Allah peujeuet yaitu sinar, sinar untuk rembulan. Óh lheueh nyan na Allah peujeuet yaitu geulap, geulap untuk malam. Uroe nyoe le that-that ureuëng hai toh turi lé toh malam toh uroe. Bak keudée uroe nyoe dum bak keudée kupi jak poh 8 malam iwoe poh 8 beungoh. Takalon glah bak keudée kupi payah taboh abée dapu nyang ban kreueh ka. Tapi han turi lé-lé toh uroe toh malam aneuk tanyoe ureuëng lalo-lalo bak keudée uroe nyoe dum. Na ladôm saboh macam watée ka malam ladôm kacok aneuk dara gob peuék likot Honda R25. Keunan R25 meunoe Honda nyan. Nyan meunyoe ipeuék aneuk dara tanyoe likot bai ék peurseh gaya canggok pop idua. Nyan diba keudeh bak-bak rekreasi. Ka jeuet lah meunyoe tajak ureuëng agam na péng, meunyoe ureuëng agam hana péng baki, troh keunan bak teumpat wisata tanyong. Peue ié taboh bang, peue jus taboh? Peue ié taboh? Hai jus. Jus peue? Justru hana péng, wéh putéh mantong. Nyan sigoe jungkat mandua taju. Pulo uroe nyoe sit payah mita péng, beuleuheun uroe nyoe. Bék jak-jak ya iba lagam. Na deungoe? Na ka deungoe aneuk agam? Hora kayek lé keunan, peue lian awak kah dumpeue lé. Awak kah hék geu di bunoe. Óh lheueh nyan meunyoe malam nyan na Allah peujeuet, yaitu malam sepertiga malam mustajabah doa, nyan jeuet meudoa. Bagi-bagi kadang lam kawan nyoe ka na nyang janda meudoa meutamah na linto jeuet bak sepertiga malam neuklik bak Allah. Allah, hai lôn éh lé sidroe ya Allah. Pulang buleuen 12 ikeue ya Allah. Ada abang Akop ijih penting agam. Meudoa bak Allah droe teuh. Gadoh siat teuk kupeugah nyang meudoa bak dinding-dinding nyang bak media teuk tapeugah teuh. Óh lheueh nyan na Allah peujeuet lom, yaitu halus dan lembut untuk udara. Udara tanyoe hirup uroe nyoe betapa berguna. Ci tarék neuk sigoe sapo, ha, ci tarék. Peuleueh sigoe. Nyan pre beugadeupu hana payah boh pulsa nyan. Andaikan nafah nyoe payah boh pulsa paki, lagée pulsa elektrik bak listrik, teungoh-teungoh taduek-duek abéh neueu pulsa elektrik bak bintéh rumoh teuh su, tit, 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 su. Tapi meunyoe jameun geuboh pulsa nafah geutanyoe paki, teungoh taéh malam, meuabéh teuh pulsa nafah bak idong teumeusu, tit, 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 su. Alah hana ata nyan, eunteuk uroe kiamat kelak neutanggong maséng-maséng di hadapan Sang Pencipta alam semesta. Doa rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet bandum. Ladôm gampông até takheun nan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geucukek idong keudroe geuh. Di gampông nyoe meuri na beuet bandum. Beuneuteupeu bahwa ureuëng-ureuëng nyang kheun nan Nabi Muhammad manakala ikheun lé gob, lam syeuruga singoh na Allah peujeuet, yaitu saboh boh kayée geupeunan deungon boh hau, boh kon boh hombé hai. Nyang teupo aneuk lé dum nyoe. Boh haulab, deungoe beugét bacut, bék eunteuk meuramah lôn troh keunoe. Peue boh? Kon boh songlab hai. Sangai IQ ka meuceupue ngon punyueng dum. Boh ho ulap, bèk tasalah deungoe. Eunteuk meuramah lôn Teungku Saiful Mulyadi, geujak dari Kuta Awe Aceh Utara, geujak peugah keunoe Pidie, boh song lap lam syeuruga. Jadi boh ho ulap. Boh ho ulap nyan leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubeuet daripada boh geulima, leubeh maméh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh ho ulap nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh ho ulap neubi kepada umat-umat lôn, manakala ideungoe nan lôn, itu pukheun sallallahu alaihi wasallam." Beureuséh lagée gampông nyoe nyoe. Luar biasa. Mudah-mudahan ureuëng-ureuëng singoh uroe kiamat beumeusapat deungon Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang ulôn tuan muliakan kepada Teungku Imum selaku tokoh agama, dan juga kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan, dan juga kepada Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan kepada ketua pengajian majelis taklim, dan juga kepada seluruh panitia aneuk muda-aneuk muda nyang tem peungui nyoe malam nyoe mandum. Mudah-mudahan aneuk muda lam gampông nyoe beugeupeumurah jeulamé lé mama tuan nyang mata duitan. Prok-prok jaroe hai, cukup geuhon jeulamé ka. Jinoe ôk sit ka itam. Kulét itam, ôk geureuteng, 72 manyam ka hana yo keuh. Maka mak neukalon na aneuk muda nyang tem lagée-lagée nyoe jibantu ipeugét panggong. Na aneuk muda nyang tem ikot pengajian, keunan neujho laju lhée-lhée manyam i teungoh keu jeuet. Jeuet iseuôt. Asoe kama teuk geutanggong lé Teungku Geuchik, peue cit na péng desa jinoe. Tapeugét subsidi méuh siaga ju bagi aneuk-aneuk muda nyang tem jak beuet. Na pakat! Pakat that nyata pri. Ma'asyiral muslimin, sidang pendengar ceramah ulôn tuan muliakan. Teungku-teungku sekalian, umi lôn nyang berbahagia, nyoe lôn sedih malam nyoe lôn dong, neuteupeue sedih. Adak taingat keu Nabi Muhammad, Nabi tanyoe pat lahé nyoe? Di tanoh Arab. Tapi ban-ban nyoe nan teupeue tanoh Arab ka ipeugét ben. Na yo nyoe. Meunyoe tanoh Arab ka ipeugét ben jeuet kalon bak YouTube, sang ka keuneuk toe kiamat donya. Nan teupeue beurita nyoe bak YouTube neukalon nyoe aneuk muda. Ka ipeugét ben di Arab. Maka hana treb lé sang kiamat donya. Uroe nyoe jangan beranggapan bahwa agama Islam nyoe merupakan agama ureuëng Arab kon. Tapi agama Islam adalah agama keu geutanyoe bandum. Peujeuet geupeutreun lé Allah ideh di Arab, karena ideh paleng parah. Geupeutreunlah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di nanggroe, dan resiko nyang paleng bahaya nyang neutantang oleh Nabi adalah resiko jahiliyah. Maka teungoh taperingati hari lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lôn keuneuk peugah kiban resiko nyang pernah neualami lé Nabi. Bék bunoe kadang até meukhauri bagian droeneuh manok gampông, manok gampông saboh tagun manok potong 10 boh. Dum peujuangan Nabi ladôm geukalon kaméng-kaméng nyang ka sakét ka cirét nyang geusie. Ladôm-ladôm kadang manok-manok até ka puta-puta hai toe jak lé nyan geusie. Beuneuteupeu bahwa peujuangan Nabi awai kon cilét-cilét geutantang zaman jahiliyah taneuk peugah bansa nyang bodoh. Mereka hana bodoh, mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang, tapi zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Ikalon lahé aneuk inong watée nyan keunoe donya nyoe, pam jipéh bintéh ju. Até masa jahiliyah mak ureuëng droe hana yum baik kalon inong langsui kubur udeb-udeb. Maka na hebat lahé Nabi. Meunyoe masa jahiliyah ikalon treb ka hana ujeuen. Ipeusapat ubé nyang na kibas-kibas bandum, meuicok tuon kayée tho jiikat bak iku-iku binatang. Lheueh jiikat, meudeb tapui, meujigrok-grok ka tutong punggong dum. Blung, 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 jiplueng-plueng padang pasir, sayang keu Allah, binatang teraniaya, maka neupeutreunlah ujeuen. Na daerah gampông nyoe, até hana ujeuen cok kaméng dua boh ikat plastik bak iku na. Meunyoe na sipak lam lueng deh. Nyan bansa jahili. Teukeudi hawa kadang sie-sie eunta, kadang hawa ipha likot nyang ikoh ilée siblah, pam jikoh ngon peudeueng. Ipajoh sagai pha likot, lhée krek teuk hana icok, rubah inan eunta lam padang pasir, abéh darah-darah, binatang teraniaya. Na parah bansa jahiliyah? Tapi deungonnya lahé Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neuangkat harkat martabat binatang, neuangkat harkat martabat ureuëng inong, neuangkat harkat martabat, kon martabak hai, martabat hak asasi manusia. Mak, na sayang neuh keu Nabi? Beutôi neupeugah. Meunyoe sayang keu Nabi, beuseuring-seuring meuseulaweuet. Jadi, Nabi geutanyoe geupeutrön donya nyoe meurupakan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bukti Nabi geutanyoe uroe nyoe, lheueh geupeujuangkan ureuëng droen nyang inong-inong, jinoe ureuëng droen nyang keu depan, kamoe hana. Neukalon jinoe ureuëng inong bak-bak teumpat-teumpat, kadang pupui reklame ureuëng inong awai peuduek keu nyoe. Di kamoe agam hana, meunyoe na nyan keuh babak ranup inan meunyoe na tipék. Ureuëng droen kiban hebat neukalon. Nyan ureuëng inong berarti ka hebat. Bak HP uroe nyoe iboh su ureuëng inong. Até tatelepon kadang tajak cok utang, bum tatelepon maté HP, imusu su ureuëng inong, kiban musu inan. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Di geutanyoe han beungéh karena su ureuëng mangat keudeh. Tapi meunyoe iboh inan su ureuëng agam tajak cok utang maté HP, bam telepon. Nomor yang tuju sibuk atau berada di luar jangkauan. Bam tapéh HP ta. Maka göt iboh ureuëng inong. Ha, ka. Maka deungon nyan lahé Nabi Muhammad di ateueh peurmukaan donya nyoe jeuet keu rahmat seukalian, teuh bukti jeuet keu rahmat jeuet lôn peugah jinoe. Bak saboh uroe Nabi na troh ureuëng u rumoh keu Butlai likot, na ureuëng mita seudeukah. Meuneubuka pintoe lé peurumoh Nabi neukalon na ureuëng mita seudeukah. Neujak keudeh u likot laju meuneucok teuk bajée Nabi neujok keu ureuëng mita seudeukah. Ureuëng nyan geutueng, geucok teuk bajée nyan, bajée Rasulullah. Seunang, ho geujak neupike ureuëng gasien bunoe. Oh, keudeh bak teumpat keuramaian, peue buet geuh? Ka geujak peutender bajée Nabi jak lelang, "Heup, soe na peureulée bajée keubeusaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Ka geujak keudeh bak ramé. Teungoh geuduek-duek bak teumpat keuramaian, meudeungoe teuk nyan bajée Nabi, meudeuh teuk bak keupunyueng, yaitu salah sidroe ureuëng buta tapi kaya. Geuba lamiet, bak ideungoe teungoh-teungoh iék, yaitu jipeulelang bajée Nabi, geucukéh bak lamiet nyan, "Hai, cia ék siat lelang nyan. Nyan bajée Nabi Muhammad, kiban cara nyan beumeunang keu geutanyoe." Meugeujak teuk ureuëng bunoe lamiet. Troh keunan teungoh ék tinggi, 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 tinggi bajée Nabi, beugeusot teuk gobnyan deungon hareuga paleng tinggi. Sehingga jadehlah cok bajée Nabi keu ureuëng kaya nyang buta bunoe. Puwoelah keudeh u rumoh. Troh keudeh u rumoh. Di ureuëng gasien bunoe nyang ka geucok bajée Nabi geunoe geulelang ka na péng ka kaya. Meunan troh rumoh di lamiet nyang carông ék bunoe, yaitu tender ataupun lelang geukheun bak uroe nyan. Gara-gara droe keuh carông ék tender bak uroe nyoe lôn peumeurdeka gata hai lamiet. Maka gara-gara bajée Nabi ka dua droe lé beureh. Geutamong lam rumoh peue nyang teujadi. Rupanya leupah minah lamiet geucok teuk bajée Nabi kah? Meugeusok teuk bajée Nabi. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, ya Tuhanku. Dengan berkat bajée Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neubri, ya Allah, beupuléh mata lôn nyang buta. Meuneusok teuk bajée nyan lé ureuëng nyan, bam, neusok. Meuteubleuet teuk ureuëng buta, na hebat bajée Nabi. Óh lheueh nyan geugeusok balek, neukira laju geujak jok pulang lé ureuëng nyang buta nyang kaya bunoe bak rumoh Nabi. Meunyoe droeneuh ék neupulang lom, kurasa han teutai meukat ubat ilée. Pak ureuëng buta keunoe mandum, nyoe beureh that tapeuubat buta dum. Tapi ci uroe nyoe na ureuëng gasien jak mita seudeukah bak rumoh droeneuh, paih hana ôn 2 ibée. Empat nyang na bajée daster neukheun. Geujok bajée nyan. Di ureuëng gasien nyan kira-kira ék geumé bajée droeneuh keudeh u Sigli bajée daster droeneuh. Geujak lelang bajée cupoh hendon tho tueng. Tan nibeuet tai seumbahyang. Jadi hana soe tueng. Maka nyan kheueh keuhebatan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka neukheunlah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Bak watée Nabi tanyoe ka sukses uroe nyoe sampai jameun masa watée geupeurjuangkan Islam beujuang deungon zaman jahiliyah, uroe nyoe seb parah jameun Abu. Peue na neuk jameun jinoe saboh teuk paleng bahaya? Peue na neuk uroe nyoe? Ah, jameun nyoe beujeuet debu. Ka beutôi uroe nyoe paleng bahaya yaitu Teungku cibek peudeh that nyoe. Jameun uroe nyoe geupeunan deungon jameun now neukalon keu bahaya. Watée meurumpok ureuëng keu lé, "Assalamualaikum." "Hi guys." "Hi guys," ihôi. Ma meunyoe bak lôn ikheun, "Hi guys," hana mukat gah lôn. Dan beuleuheun uroe nyoe geutanyoe ka udeb bak jameun now. Jameun now nyan istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureuëng agam ingin pindah keu laén hati. Beutôi ureuëng agam? Beutôi geuseuôt. Tapi troh lôn keunoe stop. Itu bukan musibah, ka nyoe mak. Akan tetapi, andalah hai ureuëng agam yang harus berubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Ya, mak. Cantik itu butuh modal, bung. Watée kudong rot beumeugiwang bacut. Ladom-ladom peureulée peurumoh beutari beuhi Barbie, watée geulakée péng sabe han geubi. Padahai neuk bloe sabon Sinsui, nyak hi Poppy Mercury. Madat sabon B2K, untuk gadôh bèk geutiek lam pageue neujak keudeh. Nyang lé na soe peukeunong rot ridak nyoe ho. Beuneuteupeu peue arti suami, suami, semua uang adalah milik istri. Neuprok-prok jaroe hai tigo. Hai kuak kheun pih rot droeneuh libah kudong ureuëng agam. Watée kudong rot droeneuh tinggi, tinggi. Ilôn keuneupeuék deurajat droe lagée Nabi, si bék sampai rumoh bajée daster 18-4 ka beukah. Tapi keu peuninggalan masa konflik. Tapi han tem dong rot lôn hana peue jinoe kudong ureuëng agam. Tapi suami nyang toh, istri nyang toh, istri nyang tem peubuet amal ibadah. Dan kamoe agam bék neujak dot cit beuneuteupeu bacut, kamoe agam seubuti jih meupeuet jeuet ka nyoe, Bu. Meusaboh peurumoh tajak u keudè tanyong nyoe soe. Ha tajeuet kheun istri peujeuet. Nyoe soe? Iswan bèk takheun. Hai saboh ka Iswan. Meunyoe dua boh tamé inong soe nyoe? Istu barô. Hai wan tu. Barô paih kiban lhèe boh taba. Tanyong nyoe soe? Nyang keunyoe istri wan sutri. Lhèe boh. Bèk beungèh-beungèh, teunama ureuëng agam ladôm na cit. Geuikot Nabi bak-bak sunat, kawen-kawen peuet sayang keu Nabi. Até-até bak seumayang, seumayang sunat tarawèh gadôh gobnyan. Puasa Senin Kamis gadôh. Bèrèh keu Nabi bak jeuet kawen peuet inan mantap ladôm ureuëng. Nyan meunyoe han ék, nyan hati-hati. Meunan cit ureuëng inong nyang ka geupeujeuet keudroe hai ureuëng agam saboh bék neumeudawa-dawa. Bék ladôm na cit geutanyoe mak i rumoh teuh, ka nyoe i rumoh teuh. Bak ikalon tanyoe hana gét lé, kai kubah laju ka nyoe. Tapi mulai jinoe ureuëng agam daerah nyoe bék lé neukalon peurumoh ka hana gét lé, nyan neujak ba bak salon ilée ka nyoe. Cuman bék leubeh-leubeh that. Ladôm imé bak salon meunoe hai. Ijak krut nyoe bulée keuneng. Lheueh jikrut meupeugét teuk alis badai. Ladôm jiolah alis lumba-lumba. Ladôm na jiolah uroe nyoe hai mak teupeu. Alis geukarah meunoe meukuprak. Nyan han jeuet. Takalon jinoe dum ureuëng inong bak peutari-tari droe. Cukôp hebat, troh bak igoe ka geupageue jinoe. Igob jameun hai Abu Putra tapageue tanyoe lampôh ka. Ureuëng jinoe teuh ka na péng ka pageue igoe. Lheueh pageue igoe lé nyan ka culok mutiara sineuk inoe kling até khém ting tu. Nyan daerah kamoe teuh na péng geumuwi ku hayeue geuboh igoe-igoe kawat, geuculok mutiara sineuk, dum ho geujak geupeuleumah, ho tajak jak dak keu keudè, aku jak u pasi kling lé deuh. Man peungkot neujak mita eungkot keurisi kling lé deuh. Tapi hana péng lé ngon geumungui, ka rusak, igoe-igoe kawat ka meukupak ka meukliép. Han dijak lé dak keudè tanyong ho nak jak, aku jak keumeukuk. Peungkot nyan, na inan, krup. Hai bék deuh lé ka meugeuratan ka meukupak. Maka neukalon ka hana gét sigoe, neupuwoe hana gét mé sigoe teuk, ka nyan mak. Nyoe that cit. Óh lheueh nyan neukalon keu lhée hana göt, mé sigoe teuk, hai bék mé meudeh keudeh untuk peugleh-peugleh muka mantong. Kana neueu bak-bak salon, ladôm ureuëng meungui, takalon muka, inoe mantong até geuwot droe geuh, limong krek dho mantong. Nyan ban até geupeu-glowing geuh. Na kateupeue nyan arti glowing? Glowing geusok, hai geusok, geusok glowing. Ladôm lé geusok-geusok ka meukilat muka ka lagée bakwan teucroh meukilat. Ladôm lheueh leupah kadang ka lagée tukok utho meukilat, ka lé malée, ka lé pitam balek. Nyang keu nyan buet uroe nyoe. Maka ét kadang peugleh biasa, nyan hana peue teukeudi neupuwoe keudua hana göt peurumoh, mé sigoe teuk. Meunyoe biet neupuwoe keu lhée hana göt lom peurumoh, bék peusalah peurumoh, ci pareksa mata, mungken mata kureueng paih ka. Hai umu kadang 53 thon teukalon peurumoh dua boh boh idong deuh. Nyan hana peureulée lé mé bak salon, nyan ka hana peureulée. Ka empat mandum. Ha, maka teungku-teungku sekalian, uroe nyoe geutanyoe ka udeb bak jameun now beuleuheun, nyan beuh jameun now. Dan pada saat Nabi sukses jikalon watée nyan, maka uroe nyoe ubé nyang na awak Yahudi jicok metode bak Nabi. Nyan. Tapi dakwah Yahudi uroe nyoe rot segi televisi. Nan turi televisi tu. Neukalon ban-ban nyoe bak televisi, geuthat le ka carông aneuëk tanyoe meucinta bak TV jikalon keu nyoe mak. Gara-gara TV uroe nyoe cukup le ka carông ureuëng-ureuëng perampokan, bobolkan ATM, bak TV dikalon uroe nyoe keu nyoe. Neukalon mak, aneuëk jameun sigohlom itri TV. Nyoe aneuëk-aneuëk ubé noe jameun até lewat kapai geutanyoe buet muam lewat kapai tateubiet uleuen mandum. Kapai ka tiek adek saboh. Keu nyoe jameun. Ilong jameun até ka ubeuet mak, até na lewat kapai ka sibok. Ka seutôt lé, hana teumeurah jaroe. Teubiet luwa kapai ka tiek adek saboh. Nyang keumbar beuh lé. Ta-eu mak teukadang ka sakét watée nyan keunoe bu. Tatanyong ka su aneuëk miet, "Hai mak, peue jeuet mak ka rubah lagée nyoe?" Dan kana aneuëk miet agok mak nyoe. Pane mak saat nyoe, nyoe sakét yak sambot adek itik lé kapai keu nyoe mak. Tanyoe tapatéh, "Aneuëk jinoe! Ci neuk tanyong ipatéh! Hai patéh lé kareuna kali kalon bak pilom pernikahan dini!" Kai turot teubiet aneuëk jinoe ka carông. Nyan aneuëk jameun até-até ka buleuen peungeuh jameun. Nyan aneuëk miet geutanyoe ka that mangat laju polos that ureuëng awai. Ka lé meu'en cang ceubiet aneuëk geutanyoe. Kadang ladôm cang keuceubiet keumilu keumilet tampôk mé seuleueh bunyoe pet ka jih pet. Keu kai pet, kai pet di jih sidroe. Ikheun lé awak likot, "Oi, oi! Nyan ka bileueng lé 10 boh." Jeuet. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam. Tée nam ikheun likot lom. Nyan bék ka bleuet-bleuet boh. Meunyoe ka bleuet jeuet keu mata uleue. Meunyoe ada tu peucamah celi tapén. Bék jeuet keu mata uleue. Nyan aneuëk ja. Até-até karab troh 10 na sidroe aneuëk ka hana muho musöm lé, ka puta-puta jih, ka puta-puta hana muho plueng lé. Meunan lewat teuk ureuëng sidroe ureuëng inong geuhôi, "Peue aneuëk, han kutho musöm lé, keunoe ka plueng lé jakrong lom laju." Aku siok ni menyai plueng bam ilop lé jakrong iduek. Hana peurob-peurob aneuk miet jameun iduek keudroe lagée nyoe. Aneuk miet jinoe neuteujeuet lagée nyan. Na meu'en cang ceubiet neuku, "Keunoe ka plueng kalét lé jakrong lom." Aneuk jinoe. Oh, raya that beurambée keu nyoe. Meunyoe kadang-kadang ureuëng inong lewat bam jih ilop, bum. Raya that peusalak keu nyoe. Hai peusalak, peusalak apa tu bayar lé nyoe? Aneuk jinoe meunan pikiran kah na sama gawai. Hai ka boh rambée, hai ka boh salak. Aneuk jinoe hana lé utak ka bék cuci dum. Nyoe peue ka ilong peugah nyan? Na katuri awak jinoe aneuk bayat ihôi keu lé adek kapai. Nyoe aneuk katuri kah adek bayat. Igrop-grop lagée lampir, mak pampir ikheun. Maka uroe nyoe cukup bahaya ka dakwah Yahudi lom ipeugah uroe nyoe bak TV, bak reklame. Meunyoe peureulée aneuk tumbuh optimal, meunyoe peureulée aneuk teubeulincah beugarang, jinoe yue bloe handset yue peuduek bak pruet that gawat nyoe. Nyoe bék deungoe-deungoe sateuk lôn peugah, sateuk nyoe akan troh reklame nyan. Ipeugah meunyoe ibu hamil ka meungandong, yue bloe handset nyan yue peuduek bak pruet inoe, nyak bayi meugeleng-geleng keupala that carông. Ideungoe su dalam nyan meugeleng-geleng, geleng-geleng, geleng-geleng keupala. Eunteuk rayeuk jih peureuseh lagée zambi meunyoe ijak kadang. Nyoe ka yue bloe ata nyan. Nyoe ka jeuet lah meunyoe teukeudi habu ho, kadang beuet-beuet ka hana peue, meuseu bak geupeuduek lé mak lah. Bak geupeuduek bak pruet paih beuet, meuseu nyan ka hana peue. Dan aneuk miet lam pruet ideungoe beuet. Nyoe yo lôn takot paki lewat lagu-lagu pungo lagée nyoe paki. Bam kadang mak iteungeut, meulewat teuh handset nyan bum u sampéng. Peue lagu ikheun inan, "Ada setan, ada setan." Dan aneuk miet lam pruet, ha? Peue nyoe? Ada setan di hatimu, setan beulang, mata keranjang, tukang godain anak orang. Emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, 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 ngakunya masoso, ngakunya masoso. Kantong kosong ngaku maso. Rayeuk jih singoh abéh aneuk gob ipeungeut kantong kosong ngaku maso. Lahé jih u donya singoh apaki jak ngon dapik cheun bak cewek, até tacék ka pik cheun sewa. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi tidur. Jak bak cewek peugah droe kayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Teukeudi lingkeue lagu-lagu binéh laôt jih keudeh lewat keudeh paki aneuk miet teungeut i dalam. Beridul jigol si gusrahe. Beridul jigol si gusrahe. Kila aneuk miet soe ka meuhé. Keulari dol si gusrihe. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, calo bali. Mete burkar kirgai. Kuraba ho, ho, ho. Kuraba ho, ho, ho. Lahé aneuk ka meukurab bak rueng. Tapeusuntik vaksin, bak vaksin hai teumeung tai, bak that-that kurab nyan. Karena kurab nyan that brat gata nyoe, maka beuleuheun masalah kurab. Adak cinta itu adalah ibarat kurab, makin digaru makin sedap. Pun khem tagarot nan makin digaru makin meujuh-juh cinta uroe nyoe. Cukup ya uroe nyoe meucinta. Beda ngon cinta jameun. Cinta jameun. Uroe nyoe takarang surat cinta, oh my darling. Buleuen nyoe takirém, buleuen ukeue gohlom teupeu maca jih. Nyan jameun. Na ladôm galak gurée inong uroe nyoe, nyoe jameun. Tuléh surat, teungoh karang-karang, kai meukawen. Nyan ban treb, tapi jinoe hana lé. Nyan jinoe khem negara di. Jinoe seb mangat kana HP keu soe galak atoe ka video call lé. Hai adek. Adek. Ya Allah, adek. Kutari gob kah, adek? I love you, dek. Dek, adek, baik dengan I love you. Meunan nafah aju. Peue, bang? I love you, dek. I love you, dek. Aneuk inong bak, nyan. Abang, I love you, gadek, ya. Alah, adek cukup geram gugah, dek. Taploh biak jilbab, dek. Ya, dek, nyang hana-hana beuet, jeuet, bang, meujiploh teuk jilbab. Ah, ubé raya talak lagoe, dek. Peue jeuet keu adek pliek meudua kilo? Deuh inan mandum uroe nyoe. Maka beuleuheun teuh lé agam uroe nyoe, agam le that buya ka pleuh nyoe ka pleuh jih, bèk neutem. Ka deungoe dum dara-dara. Bèk ya peungeut buka dek keuneuk kalon takue kah na lagèe geurita apui. Bèk keuyak pleuh. Nyan agai poto di sing so, screenshot ikheun pui chop-chop teuh. Lé screenshot uroe nyoe jipeuék keudeh seubar malèe aéb keuluwarga, ladôm ureueng agam hana-hana jeulamé, lheueh jibuka jilbab, jibuka dupu prak jipoto ka meuramah. Meunyoe han katem peupri jeulamé keu kèe, kusebarkan video nyoe. Geutanyong blek-blek aneuk mata teuh. Hai khem that aneuk. Keubeuleuheun. Dan beuteupeue bahwa ureueng-ureueng nyang video call lam kaba nyan kon muhrim, nyan adalah hareuem. Nan deungoe. Bèk ka lam kaba lé kai rayu phon rot chatting. Dek, jujur, sebenarnya aku tuh dah dari dulu suka sama kamu. Kamu mau nggak jadi pacarku? Di nyang inong pih hana meu-oh lé bak ie rayu, dek, kah seugalanya. Watée ukalon kaméng ngon kah brat tari kah, dek, ka geutanyoe hana mampu. Ka jeuet, dek, ka nyang meu'en lé keunoe, ka nyang meu'en lé keudeh nyan han jeuet. Nyoe uroe nyoe lôn keuneuk peugah, ureuëng droeneuh nyang inong ka geupeutinggi deurajat oleh Allah Subhanahu wa Taala meulalui geukirém, yaitu sidroe Nabi Muhammad. Ma'asyiral muslimin sidang pendengar ceramah nyang ulôn tuan muliakan. Nyang keudua, dakwah Yahudi paleng bahaya rot segi media. Hana lôn panyang lôn peugah media malam nyoe. Jeuet neucok mantong bak Facebook uroe nyoe. Nyan Facebook nyan kon han jeuet, lôn na cit Facebook, cuman beucarông Facebook nyan ata awak luwa nanggroe. Ureuëng nyang carông meurupakan ureuëng nyang teuoh manfaatkan ata-ata media Yahudi, contoh na Facebook, sebarkan kebaikan. Keempat, jeuet meu'en, tapi uroe nyoe bak Facebook geutanyoe ladôm sakét linto teuh bak FB nyan. Ka lé tapeuék bam linto geutanyoe. Wahai kawan FB, doakan ya, moga lintoku cepat sembuh. Ikalon geutanyoe peurumoh tari bacut, ikomen iyup, bah bagah keumah geudeh. Keuneuk cok droeneuh paih teuh. Nyan dinding FB nyan cukôp peureuseh lagée dinding ratapan Yahudi nyang na i nanggroe Yerusalem. Yahudi sithon sigoe jak bak dinding nyan uroe nyoe. Ubé nyang na uneuk-uneuk isampaikan bak dinding nyan uroe nyoe. "Aku tak suci lagi. Aku sudah gasien," keunan jak klik. Dan FB nyan uroe nyoe cukôp saban lagée dinding nyang na bak pèe cikeubok. Hana patéh siat teuk mak, neuwoe u rumoh, neukalon aneuëk dara hana magun, ci neutéh leubub sigoe. Pam neuleubub. Nyan keunan jiadu. Seubel-seubel mamak, pusing pala Barbie. Bak FB jiadu uroe nyoe. Di agam bangai lé yup, oke lé jih yup. Nyang cukôp sayang lôn uroe nyoe teukeudi na ureuëng meupok bak-bak keudè, kadang ikeue keudè gob meupok di uroe nyoe, kadang meuruwah utak-utak, meulinggai gob-gob. Hana itulông uroe nyoe ilée ureuëng, ho HP, ho HP ka keuneuk cok konten. Teungoh-teungoh, teungoh gob meuruwah lé hai dum plueng nyan, nyan ladôm jipoto, pap jipoto, jipeuék bak-bak FB. I gob maté, i jih oke beugayue. Na tapike ka uroe nyoe? Pakon han tacok ikon-ikon keuseudihan, pak tapacang sineuk inan. Cukôp yo lôn uroe nyoe le aneuëk-aneuëk dara bak FB uroe nyoe hai mak neujaga ka idong poto gaya mutdak. Nan teupeue mutdak? Mutdak, mut mulut, dak bebek, mulut bebek, meunyoe cincu. Nyam ban i selfie. Iunggah bak FB dum. Ladôm na nyang dong aneuëk dara kadang ilieh lidah uroe nyoe gaya. Nyan gaya lieh lidah beunteupeu gaya cicak, cicak ilieh lidah untuk idrop mangsa. Geutanyoe uroe nyoe lieh lidah nyak teugoda agam, nyak teumeung linto bak Facebook, meusingoh lé meuteumeung linto bak Facebook, siat ileubub teuh. Kon jeulaih-jeulaih that ladôm ureuëng inan bak FB. Ladôm nyang paleng parah takalon uroe nyoe nyang kadang-kadang hana keureuja, inan bak FB gadoh muwöt nyang agam-agam ladôm bak keudè, ka lé cok HP saboh peugöt status, pu status, "Kutanam sayang kau sakiti, kutanam cinta kau khianati, kutanam rindu tak kau hargai, akhirnya kutanam bom biar semuanya mati." Ikomen lé awak iyup, "Apa? Meunyoe cirét lam WC nyak toh bak FB nan itu." Ka lé dawa geureupeung, "Pat tinggai kah? Ilôn Sigli, iga abat, beuna teumpui, keunoe jak, mulo teuk ka boh iték lé bak ulée." Gara-gara FB. Na ladôm ureuëng-ureuëng tagun kuah kadang uroe nyoe sayang that. Kadang-kadang ka geucroh jeurbok teusambai, unggah bak FB, jeurbok teusambai. Kadang-kadang leupah croh eungkot uroe nyoe bak rumoh, geukalon ka tutong, ka angoh, geupeuék bak FB seperti rumoh tutong. Nyang keunyambot uroe nyoe tanyoe ka laloe bak FB, maka teungku-teungku sekalian, lôn peugah ka lôn tham, tapi beuneuingat bahwa media uroe nyoe nyang peuteubiet lawak nyan, tapi meunyoe jeuet neumanfaatkan nyan bak lôn, bereh. Nyang keulhée, dakwah Yahudi rot seugi pakaian. Pakaian nyang iteubiet-teubiet baroesa, peue nan nira nyang keutat nyan? Nyang keutat that pakaian dah? Peue nan nira? Ah, lét peue? Lét peue? Hana teuseut, lét jén. Ah, lé ulée jing. Lé ulée jing nyan geusok i dalam. Aneuk geutanyoe uroe nyoe lé ulée jing isok di luwa, meudeuh teupaéh-paéh, pak-pak-pak bak keudè tu. Tapi meunyoe tatem meusaboh na lam gampông ureuëng sok luweue-luweue keutat, tatunyok. Ha, ha, biek Yahudi. Sa keuneuk dijak-jak nyoe kan. Bak takalon luweue keutat bak jalan. Oh, no, no, no. Kadang-kadang ladôm tôb muka lé geutanyoe padahai pukik bak sagoe meunan. Parah ladôm uroe nyoe. Maka deungon geutanyoe na tajak beuet, insya Allah akan tertutupi ata nyan. Na lôn deungoe bahwa gampông nyoe luar biasa bak uroe Rabu, peumalam Rabu nyan. Na jak beuet dan aneuk muda luar biasa, mak-mak dum na jak beuet, nyoe kheueh nyang sangat luar biasa. Karena ureuëng-ureuëng nyang kira Nabi di ateueh peurmukaan donya nyoe, tok dua boh golongan. Ci simak naroh tanyoe. Toh teuma ureuëng nyan kheun Nabi, "Al-insanu nau'anin alimun muta'alim wa ghairu ma hamajun hamajin." Ternyata manusia cuma na dua boh golongan kheun Nabi nyang kira ureuëng toh. Yang pertama adalah ureuëng nyang tem jak beuet dan kedua ureuëng tem seumeubeuet, wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya itu merupakan hamajun hamajin, krimu nyang idong bak punggong leumo cirit. Rupanya ureuëng-ureuëng hana beuet nyan krimu, teukeudi hana jak beuet lam gampông nyoe, ceumukeh-ceumukeh meunoe hai cukeh. Heup, heup. Soe? Krimu ka lewat. Teukeudi ék moto seuhayeue lam gampông nyoe ka hana jak beuet, neucukeh meunan. Krimu, krimu. Soe keuneuk teujeuet lom mayang lam gampông nyoe? Nyoe kon bak meurumpok ureuëng kaya hana jak beuet ibi kupi meu-2000 ka beureh nyoe. Hati peukaru jih. Meunan cit bagi inong-inong nyan nyang hana-hana tem jak beuet boh junan. Hei, ho ka jak adek krim? Peue kah geulô adek krim? Putra krim, krimu mah. Nyan item jak beuet. Maka ét ka tajak beuet geutanyoe ka ikira teukeudi hana taseumeubeuet ét jak beuet nyan ka ikira ureuëng. Na aneuk i rumoh neupeurunoe aleh ba ta sa nyan ikira cit ureuëng seumeubeuet. Ho na aneuk muda bandum nyang ka jak beuet lôn sangat luar biasa, teukeudi na amal ibadah geutanyoe nyan nyang gohlom beutôi nyan geutông lé Allah kareuna kira tanyoe ureuëng meununtut. Mak, abu, le that-that uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyang hana jak beuet nyan han geutueng amal ibadah oleh Allah. Nyan ibadah gobnyan seperti debu nyang berhamburan. Geumuduek di ateueh peurmukaan donya nyoe, geuseumayang di ateueh peurmukaan donya nyoe, meunyoe hana ilmu, nyan hana geutueng oleh Allah. Na aneuk ni rumoh? Meunyoe na siagoe hôi keunoe, neuk, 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 keunoe, beuet, beuet, beuet laju. Ikheun lé aneuk, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim." Cuma beu di rumoh teungoh-teungoh beuet, "Ma, ma, ma, Ikatan Cinta ka imeu'en." Mandua geuh bak TV keudeh. Maka neujak jok jak beuet, meunyoe inoe balée peungajian ka hana jeuet woe ilée keumpat. Ho keuneuk mandum uroe nyoe awak droeneuh udeb di ateueh peurmukaan donya, ho aneuk muda bandum. Bék meurunoe ilée jiôh that masalah uduk mantong ilée peupah. Meunyoe biasa Iblih goda tanyoe bak-bak masalah uduk dan seumbahyang, teukeudi tanyoe beuet masalah kawen peunoh ureuëng keunyoe aneuk muda. Keunyoe Abu Dum, teukeudi geutanyoe beuet uroe nyoe masalah-masalah yaitu teuntang weuek harta, peunoh ureuëng, tapi até tamong masalah seumbahyang, até tamong masalah uduk, cit ka na program geutanyoe untuk taminah ataupun na program laén, keunyoe mak? Berarti Iblih jigoda geutanyoe tok-tok lagée bak masalah seumbahyang, kareuna seumbahyang geutanyoe lakukan siuroe simalam nyan limong goe. Meunyoe geutanyoe hana ilmu, nyan geutanyoe meuramah. Masalah boh jakeuet jeuet sithon sigoe, teukeudi geutanyoe han jeuet teuh, jeuet tajak bak teungku. Tapi meunyoe meuuduk, tapi meunyoe seumbahyang hana ilmu, nyoe geutanyoe teutab meuramah. Meunoe cara meuuduk nyang beutôi, ci deungoe bacut. Ladôm ureuëng cukôp le meuwudhu han geutueng lé Allah. Até hana ilmu meuwudhu nyan han geutueng seumbahyang, kareuna wudhu meurupakan peurantaraan untuk geulakukan amal ibadah seumbahyang. Até paih wudhu barô geutueng seumbahyang, kareuna wudhu meurupakan peurantaraan untuk geulakukan amal ibadah seumbahyang. Meunoe cuntoh meuwudhu nyang beutôi, neu-eu keunoe, bék neupet bandum ka. Jak bak kulah, cok, iya, rhah jaroe beutateupeue peue sunat peue wajéb, rhah abah beutateupeue pisahkan, peue sunat peue wajéb rhah abah? Ladôm na jaweueb sunat, ladôm na jaweueb wajéb, nyang beutôi teuh. Ha, sunat cok ie boh bak muka nyan adalah meutuwah, carông. Óh lheueh nyan inoe bak rhah muka na, yaitu niet, niet nyan putra beutôi. Sagoe nyan sunat, sagoe jih wajéb, bèrèh daerah nyoe. Até tapeusapat meujeuet teukeubom ngeurakitan beureutoh, pum lagèe nyoe rot kareuet lidah lom. Ka, keu ka tacok geutanyoe bunoe. Lôn pernah lôn seumeubeuet sigoe Bogor até di Botani na keunong acara. Rupanya lé di gob hana iniet nyoe bak rhah muka nyoe kok sayang. Até rhah muka hana iniet. Padahai niet nyang na bak rhah muka nyoe adalah wajéb. Meunyoe takeubah niet nyan, nyan geutanyoe han sah wudhu. Kiban cara niet, lôn peurunoe teuk ureuëng nyan that treb ka umu sayang tapi hana peue-peue. Meunyoe biet lagèe nyan geutem tobat geuteurimong lé Allah. Nya bak tacok ie, sahaja lôn angkat hadas keucil pada anggota wudhu bunoe tarahai, perlu atasku karena Allah Taala. Nyoe biasa ureuëng inong lheueh han sah até bak bibi, kiban ladôm ureuëng inong bibi, noe gampet. Inoe lheueh han sah ureuëng inong, meunoe ha. Yo geutakot li lipstik color fix anti nempel bak pageum lasah nyoe. Padahai baroesa wudhu, seumbahyang baroesa meurupakan ureuëng-ureuëng nyang keunong mirah bibir ka nyoe. Beurati até tameuwudhu, bibi geutanyoe beuluhéh seuluhéh-luhéhnya. Kiban sigoe luhéh, cintéh sigoe ibi luhéh kiban. Cintéh sigoe ibi luhéh lé. Meunoe hai ibi luhéh, keuprok-keuprok meunoe. Até neurhah muka beulagèe bakat. Meunan barô beutôi. Bèk tirhah muka. Iduek ragam keunan ladôm. Nyang bencong sangè meunoe, ha. Nyan nyang rhah-rhah muka meunan bèk entong keu beulintèe neuh. Nyan GLBT. Peue GLBT? Lelaki gagah beranak tiga. Hai meubencong keupeue até meurumpok aneuk tanya, "Idih," gata, "keu lé tageumbu." Di rumoh pih kana inong keupeue dikeji. Maka tanyoe agam beugagah-gagah mandum na deungoe. Na ka nyoe, masalah daerah. Nyoe binatang nyoe daerah kamoe ideh peugah mi biasa lemak. Tapi daerah droen boh-boh, kamoe meuguréng-guréng meutiek dalam kuah pliek sigoe beureutéh sit. Ka, sigoe-goe bibi droe na manfaat mak. Ya, bibi nyang uroe nyoe droeneuh nyang meukeuprek-keuprek nyan sigoe-goe teukeudi rumoh hana mangat makanan, nyan sigoe-goe jeuet. Neuprek-prek bibi lam kuah meunoe. Jadi kan bak bibi nyoe na bumbu peunyeudap. Han neupatéh, cukôp bèrèh, han patéh ci neueu bantai aneuk dara, até éh, até rôk ie babah nyan, meuputa-puta lagèe pulo wéh Sabang, ci neucom keu beureutéh bèe tikoh maté. Maka kan nyoe terasi cit eunteuk. Peue neukhém nyoe terasi. Kira-kira agam meunahi sayang lé keudroe beuseuring yaitu geuprek-geuprek bibi lam kuah. Ataupun nyoe makanan beukeunong jaroe, neukalon ureuëng awai até geumagun keunong jaroe cukôp beurharga, nyan até geucok dum hawa kuah pliek ayah syiek ngon jaroe jameun. Maka ureuëng jameun kon troh 20 neuk aneuk geuh mantong gét rumoh tangga keu nyoe. Di awak baroesa barô meukawen lhèe uroe ka lé cre. Ureuëng jameun até ka deungon kuah reuôh-reuôh hana peue. Jak u keudè ka meureuôh jak bloe, yaitu nyang na peurleungkapan kadang meunyoe ayah syiek hawa kuah pliek. Troh keudeh u keudè ka mita peurleungkapan. Peue boh rhah lam kuah pliek, boh peue rhah? Nyang keusa boh peue? Boh putéh, nyang keudua boh peue? Ah, boh langsat, nyang keulhèe boh peue? Sang jadi adam kawin keunoe geutam ramah kuah sang. Dalam kuah pliek ka iboh boh langsat. Ureuëng awai beunyang na geujak cok dum makanan nyang mangat geupeuduek taté batée seumeupéh. Óh lheueh nyan meugeupéh teuk, ureuëng macik geutanyoe meugeupéh teuk séh, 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 ngon séh, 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 ngon séh, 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 dia ge, séh, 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 geugah lé. Geupeusapat lé keunoe lé macik geutanyoe, hék that-that seumeupéh jameun. Séh, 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 séh. Cok lé macik tanyoe sudok-sudok atau jaroe, geupeusapat lé, cukup hék geuh ka meureuôh macik geutanyoe. Óh lheueh nyan kadang reuôh-reuôh nyoe kadang itreun dari geutiek phon keunoe. Óh lheueh nyan keunoe laju meutumpôk inoe lam dabeuh kuah pliek nyoe pam. Ié kalang bunoe pam kadang. Sigoe-goe macik tanyoe teungoh-teungoh ka hék roh meugaru ulée kana gata ka lé ureueng inong. Greuh, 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 greuh meurôh teukenan lagée-lagée aneuëk lansat keutombe sineuk. Óh lheueh nyan geutagun teuk lé macik geutanyoe jameun. Ié reuôh, ié kalang, kru ôk, keunan sigoe meusapat, kareuna hék jameun. Geutagun lah kuah pliek. Maka beda kuah pliek jameun ngon kuah pliek jinoe. Kuah pliek jameun cukup that brat itam nyan. Kuah pliek jinoe pheue. Kiban han pheue kuah pliek jinoe, meujaroe hana keunong lé. Suami teuhawa kuah pliek, icok laju ala, peuem ilayang lam blender. Iteugon sagai, prew! Nyoe peue kon? Teukeudi kadang hawa-hawa kuah ma aneuk miet geutanyoe uroe nyoe, bam icok boh-boh kuyun, icok boh-boh tomat, peung lam blender. Icok sagai, pew, sigoe teuk ka lheueh. Maka ureuëng awai neukalon meudeh. Ureuëng jinoe hana lé dumpu-dumpu ka pakèk cok, ateueh dagun kuah pakèk cok. Uroe nyoe ureuëng awai-awai hana lagée nyan, ureuëng jinoe mandum pakèk cok. Hawa ié uroe nyoe culok cok, ayôn aneuk culok cok, malam ka culok cok lawét nyoe. Bék ilée ka khém hai. Maksud lôn kon cok kipah angén, hai cok kipah angén. Cok AC maksud lôn. Até tapeugah haba, nyoe sang gohlom kawén mandum ateueh nyoe. Nyoe sang jomblo mandum ateueh. Jadi cok kipah angén maksud lôn. Neu-eu ureuëng jameun, até keuneuk hawa ié neukalon di macik bunoe nyan ka hék gilée geutagun kuah pliek. Óh lheueh masak, geupeuduek ikeue ayah cik, bak geukalon itam that kuah pliek béreh dabeuh awai. Seuhingga geupajoh teuh lé acik geutanyoe bak geuhirup. Ya Allah, betapa lemak-lemak mabuk masakanmu, Ayang Kiu. Nyan ban rupanya bumbu-bumbu penyedap cinta ék kalang ék geutiek roh keunan. Geujieb lé ayah cik tanyoe puta-puta ulée teuingat geusabe keu macik. Uroe nyoe hana lé. Até kadang-kadang macik tanyoe nyan hawa gadang ié ayah cik geuteubiet ka likot rumoh jameun. Geujak peudeb ié nyan ban peungorbanan kadang bak kalon nyan beuteuga that angén geucok kipah. Kadang habéh ngon geupruh kohék peujuangan jameun. Kadang geucok bulo-bulo, geupingkui geujak pruh. Sigoe-goe leupah pingkui, pruh i likot. Geujingok lé ayah cik, "Oh, ka komplit lom nyan." Rupanya ka geunteut macik di gata geuteugui. Tapi nyan adalah perjuangan pengorbanan. Tapi uroe nyoe hana lé nyan, ureuëng awai neukira laju até geujak tagun ié. Geupeudong sigoe minggu ilée geucok lam guci seuhingga jidong dhôi inoe bak punggong. Tapi jinoe hana lé mak. Geutanyoe hawa ié uroe nyoe nyan ban tajak cok bak-bak keudè. Óh lheueh nyan meutagom punggong ilée tagom bum tapeuduek bak dispenser. Inoe dum dhôi-dhôi seuhingga tapeugah peunyakét nyoe peunyakét jih uroe nyoe. Peujeuet? Kareuna uroe nyoe dhôi phon nyang ka tajieb, maka cukup le ka leumoh ureuëng di akhé masa diakibatkan uroe nyoe hana gleh lé ié, maka uroe nyoe minai rumoh sigoe-goe bék sabe ngon dispenser neutagun ataupun neupeudong sigoe-goe lam guci. Keumpat mandum. Dan uroe nyoe teukeudi na meulintée-meulintée neudum bék gadôh cok-cok lagée meunawang jameun teuh meunawang jameun. Di geutanyoe andalan jameun adalah kuék dugok, pak-pak, timphan jameun, asam manih. Apa ni asam manih jameun? Asam keueung. Jinoe barô, meunyoe geutanyoe meuteumeung meulintée ureuëng kota, bék neujak beuet nyan asam keueung meuramah neuh. Jinoe beuna makanan barô jinoe iteubiet neukalon, ban-ban baroesa iteubiet ayam keprek. Iteubiet baroesa lom ayam penyet, ban-ban nyoe iteubiet ayam lepas, sang doro teuk iteubiet ayam geudam lom. Cukup le ka makanan uroe nyoe jak akai teubiet geutanyoe. Geutanyoe uroe nyoe beucarông masak bék keubah lé linto uroe nyoe. Sabab linto uroe nyoe até ka hana mangat tatagun masakan uroe nyoe. Bak jipajoh beda ngon Nabi. Meunyoe jameun Nabi até peurumoh neuh neutagun hana mangat sangén, heh, neuseunyum. Ureuëng agam lam gampông nyoe na neutagun kuah pliek nyum cindoi. Na gét ateueh droeneuh meuseu. Bak ipajoh. Peue ka peulaku lé nyoe kah? Bibit kah hana seunang keu lé peue kah ngon lôn udeb. Jinoe hana mangat makanan meunan ureuëng jinoe. Ka Kupike kah peue jiploh bangkong-bangkong, bam, jipaih bangkong-bangkong inan. Icok piréng-piréng, wie trok ateueh peurumoh, karena peurumoh na keuratée, wak keunoe. Wie po keudeh u luwa, paih na ureuëng lewat ngon dang péh bak ulée gobnyan. Bah geupeue ka nyoe ka lam lueng gobnyan. "Eh, piréng kok, kok piréng terbang nyoe?" Sang ka troh phom geuplueng teuk pike alien. Nyan geutanyoe uroe nyoe meunan. Geutanyoe lam rumoh tangga uroe nyoe cukup le kriteria dum. Meunyoe uroe nyoe tanyoe peureuséh lam rumoh tangga nyang hana göt, peureuséh lagée moto BE ngon PM toh meusie lé fuab lé. Kadang meunyoe gobnyan tamong pintoe likot, tanyoe taplueng pintoe keue. Nyang ngelinto uroe nyoe tanyoe. Geutanyoe uroe nyoe beuli beutingat teuh keu Nabi kiban sayang keu Aisyah, kiban sayang Khadijah dan peurumoh laén. Geutanyoe uroe nyoe meunyoe hana tajaga mi droe teuh ilée tapeugöt dua sigohlom na meulintée neumak, beuneupeugöt droe dua nilée bék até ka na meulintée enteuk nyoe lôn peugah rahsia. Meunyoe meulintée ka meuteumeung droeneuh, meunyoe kalon droeneuh tan neuseumbahyang uroe nyoe, neubeudôh beurati poh 8, di linto seubuteue jih yo i malam phon keu nyoe aneuk muda. Bak tawoe bak rumoh matuan takalon geutanyoe malam phon, cukôp poh 5 tabeudôh bék malée teungoh matuan keu nyoe. Keu nyoe aneuk muda. Óh lheueh nyan malam keudua poh 5, takalon kamba mak tuan hana lagoe su-su ureuëng bak malam keulhée. Nyan ka beuhe geutanyoe. Nyan geutanyoe meunyoe matuan geubeudôh poh 10, geutanyoe ék poh 8 teujeuet beudôh. Nyan geutanyoe meunyoe geutanyoe hana tajaga droe, teuma ka uroe nyoe lé geutanyoe peureulée lôn peugah siat teuk. Aneuëk nyang ka tanom di dalam beunih dan rahim neuh, beuleueh-leueh neujaga. Uroe nyoe geutanyoe hana peureulée bloe handset lôn peugah bunoe. Cukup lôn jak peugah bak ureuëng droeneuh uroe nyoe. Cukup Al-Qur'an nyang Allah peutreun keupada geutanyoe jeuet ubat mandum sigala peunyakét nyang na lam donya. Dan Al-Qur'an nyoe jeuet keu rahmat. Toh bukti lôn peugah rahmat. Teukeudi teungoh hamil lagée lôn peugah bunoe, bék neujak bloe keudeh handset nyan kiban cit. Neucok meunyoe peureulée surat, meunyoe peureulée aneuëk teuh beutari, peue surat tabaca beuseuring? Meunyoe peureulée aneuëk tari, peue surat? Ah, beutôi surat Yusuf. Meuri lam gampông nyoe le tari ureuëng. Nyoe geutanyoe beuseuring tabaca surat, cuma gara-gara lôn peugah bunoe bék enteuk kajak woe rumoh, droeneuh kajak dot mak. Teng, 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 teng. Mak! Peue neuk? Sang até jameun neumeugadong kulong sang meusigoe sang hantom neubaca surat Yusuf, ha? Neukalon kulét lôn ka lagée punggong kanot itam? Neukalon lôn ka lagée boh gadong? Kon hai neuk hai até proses nyan maté lampu. Payah peungeut aneuëk. Neukalon Nabi neuhôi keu peurumoh neu Aisyah soe neuhôi. Wahai Humaira neuhôi. Peue arti, wahai keumerah-merahan. Man na peurumoh di itam bacut putra tahôi. Wahai keublek-blekan. Sigoe minggu hai teumagun maka aneuëk neuroe nyoe meunyoe peureulée tari ukeue beuseuring neubaca surat Yusuf bék gadôh até hamil, plam lé upload udah 3 bulan bak Facebook. Wie lé selfie udah 4 bulan, sigoe-goe udah 14 bulan, pane kalender 14 buleuen. Maka até lahé meulungkée lé aneuëk miet. Meunyoe peureulée aneuëk teuh beutari surat Yusuf, man meunyoe peureulée aneuëk teuh beulincah beugarang, peue surat beuseuring tabaca? Peue surat? Nyan ka surat Luqman, na surat Luqman? Lôn peugah, peue tapiôh, peue tasambong bacut teuk. Sambong, kan ka poh 12 nyoe. Bacut teuk, ya. Ha. Beuseuring tabaca surat Yasin. Bék aneuëk teuh pat-pat ya idong tahe, teukeudi troh iték, irok-rok lam geurupoh iték, hai dum pukon pih, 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 pih. Tateupeue-teupeue jih ka lam geurupoh iték, ma neucok lôn. Nyan aneuëk-aneuëk nyang jareueng baca surat Yasin. Maka mak, meunyoe droe lam donya nyoe mantong sifeuet lam até, sifeuet dengki aneuëk-aneuëk muda bandum, nyoe sigohlom kawen peuubat nyoe ilée, bék itreun bak aneuëk. Karena paleng bahaya sifeuet tok lam até geuta. Nyoe ubat até nyoe, ubat dengki, ubat ria, ubat teukabô, nyan hana meukat bak rumoh sakét. Bék reuncana singoh jak rumoh sakét, teuubat dengki 15 ribée hana. Ubat dengki hana na lam Al-Qur'an, toh bukti lôn peugah. Dum ho tajak na peunyakét dengki, adak neuk peugah lam gampông nyoe malam nyoe, "Oi, lôn teungku hana inoe," han kupatéh. Neuteungoh peunyakét dengki, peunyakét dengki jinoe lôn peugah peunyakét lam até. Maka neupeutreunlah ubat hana laén deungon geutanyoe tasambot uroe lahé Nabi, taingat putra nyang geupeutreun lé Allah keu Nabi Muhammad, yaitu Al-Qur'an geupeutrön lé Allah jeuet keu ubat mandum peunyakét. Teuh bukti, sebagaimana Allah berfirman, "Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin," dan disembuhkan di dalam dada mereka itu qaumin mu'minin, segala kaum ureuëng mukmin. "Wa yudhhib ghaidha qulubihim," dan geupeugadôh keumarahan nyang na lam dada.